But the story speak, listen. And I never be vex, so I don't get character. Yeah. Na me Lagos go for, una dey mad. Una no know us for this town. Na we sponsor Goodluck when he get up o. You no know us. You never see anything. Ladies and gentlemen, this life no balance o. I go Ghana, Ghana president, people, Ghana, our president talk too much. I say, yeah. Una lucky o. The one wey we get, you no dey hear, you no dey talk o. If you provoke am, na London you dey go so. 3 years. Oh, take me play. I no get manners o. I dey craze. Ladies and gentlemen, before I provoke, my testimony is simple. My testimony is simple. If you don't like my testimony, understand that this show is not your own. There are four exits into this hall. You can leave now. And we don't make reform. Hello. I'll be quiet. My brother, play another music. All these boys, eh? Even if na be rich one, I like am. But Lewa, you dey cheat yourself o. If you do show for Eko Hotel, dem no dey bring bundle. Na all of us go dey do show now. Oh, but I tell you, I go come, I dey do show next year. I hear. This business, no let them deceive you. You are a big boy. Go to Eko Hotel. AY take him card, take submit for. They don't come because it's coming for nothing. They don't know us. I don't get manners o. Oh God. Hey, hey, my testimony is simple tonight. 25th of August, I was involved in plane crash. But God delivered me. And some of you wouldn't clap because you are wizard. Yeah. Now, I was on that plane, Flavour was there, Tekno was there, Dele Momodu was there. You know say as soon as a plane takes off, the rest is to whom it may concern. The plane is the holiest place in the world. They no dey talk about immorality there. If you just say, "Oh, I see one, hey, no, land first." Papa, you have no idea what it means. You are 45 feet above sea level, and the contour. Na this one I know, Jesus. Yeah, Black Angel Production. It's official. Ewa, if you lost my money, who pay me the money? The sucker. The sucker that give me the money. Who? Ewa, no, I no dey believe rich men these days o. Bring sweet, come collect for me. Hey God, if I know, I for don come and see so. Ladies and gentlemen, you see money. Oh, I go push it. I want to be play. You. Hey, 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 dress, dress. Hey, hey, hey. Pencil, abi biro. Pick them. I no kuku carry motor come. Taxi just settle. Jesus. Pencil, pencil, go that side. Man, dey see you well. Thank you for giving me money. I like it. Money is beautiful. The Bible says money is a defense. When you have money, you don't speak English. You don't tell them, you know, there was a river I crossed 7 years. You are broke. When you have money, bring the bundle. Are you crazy? The guy just said, "I dey craze." My brother, show me love, oh. When you see me, oh, spray me money, oh. Hold on, hold on. It's not my show, so let me do this and go. Now, I was on that plane. Dele Momodu was in business class. Are you serious? Dele Momodu was in business class. I was in the business class of the economy. going back to Lagos." We say, "Why?" He said, "Because there is a fault on the plane." Instantly, the earth was without form and darkness upon the face of the deep. The Spirit of God started moving. You, that curtain wey you say dey close, if you see the way they divide, na Dele Momodu run come. Na wow. I have not finished printing. The one wey surprise me, there was a young man I was seated close who was advising me. You know, in that kind of situation, when man go give advice, if you are a frequent flyer, such things do happen. How he move from advice to cry. You see a miracle to me. You know what somebody said? You know, if you are a frequent flyer, if you are a frequent flyer, oh God. I don't know why these people don't want to finish this thing. The one wey surprise me, I think say Flavour, because he get six pack, he go get six sense. He fear pass woman. If you see where Flavour dey say, "Oyinbo, Oyinbo, that hell, Oyinbo," he say, "Stop that nonsense." The best thing wey dey trip me na Tekno. Ogene Tekno. Small Pino go like this. He never develop finish himself. Eh? Tekno, because if you see Tekno, no get sense. Tekno make me feel like smoking. Because when we enter the plane, Tekno sleep. The plane takes off, they sleep. We come get problem for top, still dey sleep. Plane come turn, come back, still dey sleep. So the plane come land, I say, "Why this plane dey delay na? Why?" People tell us say we don die, come back home. Ladies and gentlemen, I think this is a good show. I still remember what this platform did for all of us here. The Night of a Thousand Lives. Good. And I want to celebrate my boss, Julius the Genius. I will please give him a round of applause. These are the men who gave me platform. Una no dey hear, but if we dey clap for that, clap o, clap o, so that people go clap for you. Alright, have you noticed? Machine, na machine dey talk to human being now. Machine, we have become so dumb that machine dey talk to us. You enter lift going up, like say we no know. Fourth floor, doors open. You go iPhone, they say a package come, Siri. Siri, say, yeah. Machine, e no get sense. Yeah, and they are happy. Ah, I want to go to the island. Where are you? I'm in Surulere. Okay, keep moving. 10 kilometer, come back, I see broom, broom. That time, APC dey do it. They come back, take machine. The moment he surprised me pass, I went to London. I was on my way to Liverpool. And when I say London, I'm not talking about Osaka London. We beat them, we done. Yeah! We ain't kill them. No, we beat them, we done. We touch the money, we tap the money. There are five G's that can rule the world. God, government, guns, girls, and Globacom. We beat them, we done. Ladies and gentlemen, I was leaving London to Liverpool by the fastest train, Virgin. I come to say toilet dey talk. I got inside, I say, "Hi, what's up? You look good. I can't believe it, you want to use me." I said, toilet started talking to me. I said, I want to start. "Hey, please be gentle with me. That was how somebody used me, didn't clean me up. I don't like to be messed up. I like it nice." And then I said, "What are you looking for? Are you a prostitute?" He said, "Don't be rude." I want to thank you, ladies and gentlemen. Yes, talk am. Oh yeah, now you dey spray everybody, oh yeah. But wait, oh, you no get sense. 3,000, now you do go up like this. Yeah. Prince win. Anytime wey you don hear is the money yours, you don know say the two people no be dey get am. Oh yeah, come on, nobody get the money. Come inside now. The two of you, no the one wear cap. I go play song again for the last time. If una no respect him, I say the slap wey I go slap una two. Both Prince win and who get money. Una know say na my own performance na dey spoil so. Trouble, bros, bros. Na your money dey cause spoil so. You carry person that guy. 2 years, you never sell that money finish. Now you carry full money, you say, person wey no get hand. He go die for no Prince win. I pity Prince win. They tell us how we slap you. As you throw your hand, they'll take this hand and handcuff, they go lock you. Julius Agwu no go fit bail you. No worry. Hey! Omo, but that money na, the money ginger me to come perform. So na person money. Bros, you know the way they do am. I don come, if I just wan say, who give you? Give me my half. I no get the big half. I no know say I no get anybody. That my bros. I na do am wey they don bring money wey they don spray. They come put am here. Wetin dey na mind? They come call your name, una come dey happy. This Prince will be fool o. The guy dey fight for person. Don't tell me that. Don't. Is that money yours? You know wetin make am dey fight? He know say normally as he pick that money, bros go give am like 30K. He pay now, na this guy dey collect my money. This song don deceive plenty people now for club. One guy dey Okoko, money wey we get o, e no go finish o. Na casket dem go carry come. Bow, bow. Dem go plan again. Money wey we get o, e no go finish. Bow, casket, bow. Money wey we get o, casket, bow. Now, dem dey price im own casket because e go soon die. Your big aside. See am now. Dem dey tell you now, who say make you pull light? Here be like club. Hold on. And so e be people dey say, I know poor people, we can like to dey add things to our rich person say you now, you pull light. Eh? For your eye na Nabisco, na NEPA. Idiot. Man. Ah! This one, dem stock don sell o. So they sell this yesterday, they spray tissue. Dem stock am. Dem stock am. Look me. I hear say you propose today. Ah, but God is great. Some people dey say na the sixth girl. When I don't know the number, na my friend. He proposed to two for Rita Lorry, one for the gate, one for hotel room. Hello, doctor. Can I get Hold on. But why I like the girl wey propose to so, eh? That girl plenty, no worry. The girl Emily, no worry. Your mind rest. And true, true, this guy no dey too push girl. Any girl wey don dey push him, put aside, I love you, I love you, he love am. I know am. Bros, leave the story. He don tell. He get one hotel for Ikeja. But, oh yeah! No, he just propose, he never marry. This song na for the stalker, na to repent. Eh? No, na my friend. Na Christmas. Wetin you want do? You wan beat me? Tell me for ear, tell me. Tell me, tell me. Explain. Talk now. Na my slot this question. You know say na so you dey do for book out. You tell me book out today. Ah, leave it. Oh, this boy don fine o. Whose son is it? See, there's no, I don't get swag. There, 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 there. I dey waka like goat wey back line. Hold on. Na my friend be that. See, this country, this country, make I tell you the truth. Some people dey overdo. Bros, abeg, this joke na for you. Some people dey overdo. Why be say anytime when we dey watch ball, people wey no dey play, na dem make noise pass the people wey dey play. Okoko, Liverpool Barca, first leg. As Messi score the second goal, the free kick, boy, the thing just enter. One guy for Okoko, ah! Ah! We dey hold like no dey. again. Electric shock am. Ah! E fall. As e dey fall, dey come, the goal wey dey shout. E come be like say e don score three join. As e land on ground, e no wan cry before. One yeye guy just waka go meet am. Na him ask am, "Abeg, who score?" Na then the cry start. Why am I not sure? Any cry wey you hear, e dey pain. Yesterday, army slap police for my front. And they give the policeman, the policeman turn look me. He say, "Wetin I do am?" I say, "I want to explain wetin you do am." But because they just slap you, na me I see. I say, "I no know." Now he look me again. He say, "But you dey here. Wait, wetin I do am?" I wan talk again. As I look the army man, the army man go like this. E mean say after the police, na me go collect slap. I no know when I talk to deaf and dumb. I just look the police. I say, "Hey, hey, hey, hey." The police man say, "But you talk now." I say, "Hey, no stress me." Anytime wey I like to be deaf and dumb, now they be deaf and dumb. This month, I be deaf and dumb. Leave me, leave me. If army go slap you wey be police, wetin go do me wey be civilian? I go like, face your problem, abeg. Army, no take army play o. If you get motor wey the exhaust dey shoot, anytime wey you start am, you go hear pow, pow, repair am. Because the day wey go wan fall your hand, na army checkpoint na e go go happen. One guy, we don beg am tire, he go on the motor, go fire, pow! The thing go too, pow, pow! E reach one time, the thing don tey, so e dey change sound. As e fire get, pow! You go hear like India gun. Only the exhaust dey do wetin e like. One day, dey drive am face army checkpoint. As e dey fire, dey come, wah, the thing just so, pow, pow! Army dem dey take cover, pow! Dem don hold gun, some dem tap some like that. Army no be police. If na police, police go run. Army no dey run like that. Army don take cover, all of them dey. I call police officer, he look me. Na so police. Okoko last week, we see full police, like 20, run pass me. Na me run pursue dem, say, "Abeg, una no vex, where una dey run dey go?" The policeman look me, say dem dey rob our station. I say, "So where una dey go?" He say, "We wan go call vigilante, make dem help us." Too much joke. Akporo. Eh? This is not Akporo versus Akporo. No be this one dey together for, you say wetin? Laughter crusade. Ah, why you dey do like this now? Two faces backstage. Yes. Two. You dey cover the mic. Two faces backstage. Two faces. Two face. Two face. Two face is backstage. DJ. Ah, two face crowd. They go concern the one again. Two face is coming up now. Two face get crowd. They go wait. Now, who spirit go wait? Na my crowd be this. I don't want give you platform. Resource center. They hear Christmas, they wan give me platform for resource center. Eh? Wait, wait, wait. Eh, boss. I tell you, that dey help my career so. Yes, talk am. Eh? Everybody wey buy ticket because of me, come hold this cause. Hey, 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 when I give you better mic, I come be like say. Wait, make I perform, make I do my two joke, make I comot now. No, no. Make I do my two joke, give me a mic. Make I do my, Okoko, na take on me fan, not me. Wait, wait, you dey hear that? Make I do my two joke. Two joke. Two joke. You don't do anything. You forget what I did. You say, wait, wait now. You forget what? Wait, I have less privilege. Perform. No, no, no. Help me. Make I see who dey help less privilege. That one enter, that one enter, Christmas.